O ani mare kiching takhuk bukhukrok, norokbo twma bemar manjakha, swbani swraimung nangwi ba tini aswkba mwnago kwlaikha. Mapha khoraima kokno khwnaya, baithangni majra baithangno nangkha. Takhukno siniya, bukhukno siniya, twmano ba norok uansukha. Jorani bising lam kaham himliya, jorano elengo phwnangkha. Sakni elemno huiwi ta tonidi, swngcharno phunugwi hamkraini lamao phaidi. Tabuk tei tangsa. Koklopni mung, Nini thani sano swrapsa jora. Ang nini thani sano swrapsa jora, a jora sachwlangni sarik jora. Khumjar bubarno kisilwi pantwi hupre yapri sema. Kungkilani kwtwi khorango hamjakmani rwchapmung. Nini kwchak palini chamathwi sikli bai khano swlakma sari. Nini khajuni khumpui bahai bai ani khatungma sari. Nini mokolo nasigwi tharima jora. Haping ganao khumchak yago twiwi nono hamjakmani sari. Sai sai kebengma basui nini hamjakmao kwlwkma sarik jora. Ang tabuk pori khna rwnai ani koklop. Ani koklopni mung narwkha ang Muchungma. Phungaiwi jora khogo dong dong phungwi dokchi tamphuru kamini lama chikontwi thango ang rwngnogo himwi. Phungaiwi jora khogo dhong dhong pungwi dokchi tamphuru kamini lama chikontwi thango ang rwngnogo himwi. Salbrum ang nugo khoroksa, khorogo manwi rujui thango chirikhogwi. Mal, mal, horik mal, hinwi. Bo wngya dakti jesa jaga thangthini. Khaja kwrwi bini lama lam himnani. Tai kebengmungbo kwrwi bini thangthani himthani. Tai khajakbo kwrwi bini phirokthani. Angbo muchungo o horik mal hai khe khorogo manwi rujui chirikhoknani. Tai sarik dambrwi tamkhai rwngnokni nogo phirogo ang. Aphuru ang nugo ani atwino mui kwthwng bario damra twiwi jabra rwkmani. Yaktwk yakolo kamchwlwi borok khorogo pagri sorwi, sago hadulwi kolomtwi chorwi, saksi saksi mwkhang bai jabra thumsa khe thumwi sogo hor kotora bai dumui dumui hoku khwlai. Angbo muchungo ani achai hai khe barini hano chongthangwi jabra thumsa khe thumwi sogwi mui kwthwng thai kwthwng kainani. Aphuru kebo phano kwrwi kebengmung phainai ani samung tangthani. Sarik sal thangwi andar chasa khe ama twlango muthurina. Phurki khulukjak twi athukiri nugo, kha belai no tongthogo. Hor andra gundra siring sorok lama, chengkharo chwngbak chwngbak. Nugwi chengkharono kha serek serek kirio. Swkajwkma hai ma tongo. Chwngo waisa, thwio waisa, mokol mokumo phiyogo. Waisa waisa muchungo saichung, hor kuthugo lama lamkolo himwi naio. Kebo kwrwi siring sorok lama, bahai ma tongno a jorarokno. Hambai, ani kok obono. Ani kokni mung khe Mani Kokno. O mani kok ani khapangni motong khorsa rwo nono. Nono kwbagwi hamjakma mano, nini khurio bamjak twtwi ang kwbak soya emang nugo. O mani kok ani khapang. Twi kwthar bai yakung sorio nono, nwng bai ani thwi thansa, achaimung simi thwimungni swkang jora, nwng bai ang buduk duksani. O mani kok ani khapangni, nwng sachwlangni khum kwthar, nini sakolo manwi kokno chwng yak pakugo. Apsa kwlwi mwnwi twtwi, apsa kwlwi mwnwi twtwi o sachwlango sikla sogwi tongo. Hambai. Mo hwnkha hwnkhe chini Kokborokno puila chenglangnai rokni bagwi ang borok lobwi swimani. Koklopni mung wngkha Ani Kok Khulumo Nono. Ani khukni kok khulumo nono, phaidi phaijadi ani bwkhao, o Dulot, o Radha Mohan. Norokni bagwi twi kwthar tongo, yak yakung suna. Phaidi phaijadi ani noktharo. Khamplai kwthar berajak nogo, aswk phaidi khamplaio. Phaidi phaijadi ani bwkhao. O ani khukni kok khulumo nono. O Sadhu Khusi Krishna, o Surendra, norokni phailambo kwthar sarjak. Phaidi phaijadi ani nok, phaidi phaijadi ani kokni nogo, kha kwthar bai naisijak ani koktang kokno. Jotono hambai. Ani koklopni mung wngkha Nwng. Nwng ani satungni satung, watwini satung. Nwng ani sarikni lelama, bwkhani khaphurma. Nwng ani birmani tongthok, thwiyani logisong. Nwng ani mwktwini rumal, kwsani bolong. Nwng ani koklopni kokthai, khatangmani mwktwi. Nwng ani imangni bubagra, mukthangni sampli. Nwng ani masingni khenta, tungjorani twi him. Nwng ani salni pohor, horni pilala. Nwng ani sanmungo puila, khulumungo nwng. Nwng ani swmai, o swmai kokthai kwthar nwng. Hambai. Belai kheno hambai.